Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja Mongolbar, 2 tarík Jun 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolor surhi. Malaysiar quarantine center ottún ekzon Rohingya refugee dagi óiye de report. Mog bagi AA r gáñthi ókkol Chin state ottún edde Arkan ottún military ye kobza goijjé buli statement nelai diyé. Bormar 2020r election or age Pinglong elakay mocuwara goríbar zorurot, parliament or ukkattáre muúmikká hamot rakí zaibolla faisala. Arkanot WY yaba ókkol gorédde iín Mog bagi AA edde ARSA Arkan Rohingya Salvation Army loi taallukat asé buli military ye elzam lagai hoór. Aijja 2 tarík Jun 2020r update hóbor mozin, duniyair uore soledde corona virus biyaramor hálot ek ek dec ókkol mozin. Aijjar hóboror kúlasa. Malaysiat asé de entún ekzon Rohingya refugee Malaysiat corona virus biyaramore sólibolla alamot lagedde ítarare quarantine center ot mazé rakédde ére Tanjung Rambutan zagattún 31 tarík May 2020r dinor 11 baze uggúa Rohingya refugee nam Rohim Muhammad Zokoriya, boc 27 bosór, nize accíl de rumottún gaib ói giyé goi. Ehón Malaysiar hókumotor torfóttu tuadde asé buli Perakor CID Chief Assistant Anwar Otamine The Star hóborot zanaiyé de asé. Malaysiat mazé corona virus biyaram óiye de ítara foijjonto beci sá wafes gomói aiccé de endilla hókumotor torfóttun corona virus biyaramore sólibolla karuwai gorí zadde ére quarantine center or torfóttun Rohim Muhammad Zokoriya dagi óiye de yián. Íba nize baze hókumotor torfóttu dabai ocúk gorí faitto de ére íballa lussanit foóñiccé de endilla Rohingya koumolla lussanit foóñsi bodnai ekkán boni aiccé buli Malaysiat asé de Rohingyar murubbi ókkole hóbor ókkolot zanaiyé diyó asé. Bormar military thaimor torfóttun Mog bagi AA dhaye loi raikké de zaga ókkol sekkén gáñthi ókkolore Chin state or Palawa cóoror elahattú edde Arkanor Rasidong elahattún kobza goijjé, tíng goijjé de asé buli Bormar military r hóborottún statement loicá nelai diyé de asé. Chin state or Palawa cóorottún 2500 mitar foijjonto dure asé de Mog bagi AA dhaye mozbutor sáñte zaga loi raikké de gáñthi tinnán point 602, point 565 edde point 540 zaga tinnánore Bormar military ye tíng gorí kobza goijjé de asé buli ar endilla Arkanor Rasidong elahat Tazimraim BGP r gáñthittún 5000 mitar foijjonto dure asé de Mog bagi AA dhaye loi raikké de zaga ekkánoreyó síng goijjé de asé buli aró sóru samana ókkol, hátiyar ókkol edde baros ókkol badeyó Mog bagi AA dhair lac ókkol faiyé de asé buli hóbor ókkolot zanaiyé. Mogor Mog bagi AA dhair torfóttu kain tukaye Bormar military ye síng goijjé de kemp ókkol hoódde gáñthi iín toitta gáñthi ókkol buli Mog bagi AA dhaye sóiyi mozbutor sáñte loi raikké de gáñthi ókkol no, Bormar military ye jútha misá hoódde endilla Palawa cóoror elahat mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mara soriya tinnán toitta zaga loi raikkíl de entún Mog bagi AA dhair fissá aigiyói de asé buli VOA hóborot zanaiyé. Mogor Bormar military r torfóttu Mog bagi AA dhaire atonkwadi dhai hísafe elan goijjé de endilla Palawa cóoror elahat óite Arkanot mazé beci sá zaga ókkolot mazé Mog bagi AA dhair torfóttu larái fozzat ókkol gorí aiyé de iínore Bormar hókumotor torfóttun military ye karuwai gorí zaibor asé buliyó hoiyé de asé. Ar Arkanot muúmikkeyo larái fosad zulum ókkol anbonanor zoriya bec ói ait fare buli decítta ókkole hóbor ókkolot dhor ar sinta zahir gorí hóbor ókkolot zanaiyé de asé. Arkanot WY hóraf dabai ókkol gorédde iín Mog bagi AA dhái loiyóre edde ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre taallukat asé buli Bormar militarir torfóttun elzam lagai VOA hóborot hoiyé de asé. Mongdot mazé 30 tarík edde 31 tarík Meit mazé WY yaba ókkol 100 lak hañsáhañsí bon goijjé de asé buli Mongdor Karaing Óucórimu Usu Onge hoiyé de asé. Bormar militarir hóborottún Bucóu Tuén Tuén Yinye Cán State-or uttorottún Mog bagi AA dhái edde ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanot aní WY hóraf dabai ókkol besakina gorédde buli hoiyé. Mogor Mog bagi AA dhair torfóttu kaintukkaye Bormar militariye hás gorí WY yaba hóraf dabai ókkolor códori gorédde buli becíssa WY ókkol bon goré de ére girós sára hoi Bormar hókumote nizor hosúrire basaibólla buli hoóde asé. Ar endilla Bormar militari nize baze WY hóraf dabai ókkol gorédde hoi VOA t hoiyé de asé. Ar 30 tarík Me 2020t mazé Chin State-ot mazé moijjé de uggúa maiyafuar hálotoreyó Mog bagi AA dhaye Bormar militarir uore elzam lagai hóbor ókkolot zanadde. Endilla Bormar militarir torfóttuno Mog bagi AA dhair uore elzam lagai AA dhair torfóttun maijjé de buli hóbor ókkolot hoódde asé. Bormar 2020-r elekcon bútor agottún 21 bosóror Panlong Ilakengore goríbor zorurot buli ar endilla Bormar hókumotor torfóttun aiyédde macor Zulai macot mazé gorí zaibor asé Panlong Ilakeng mocuwarat mazé hás gorí Bormat mazé hátiyar dóijje de bagi dhái óite militari ókkol loiyóre cántir karuwailla mocuwara gorí zaibo buli U Zaw Htee ye hoóilde endilla NCA t mazé sáin dostok diyé de ére hissá tinnúa loiyóre Bormat mazé elekcon foóñsibor agottún gorí zaibor zorurot óiye buli hoiyé. Ar Bormar parliamentor ukkata U Tin Kwe Myegore hamottún estefa dibor zorurot buli USDP Krenkainrir partir torfóttun MP ye dorhás gorí baade búte fáisala goijjé de ére sáñt dóiya bút ókkol bicí de e mozin hamot mazé muúmikkáyo táibo buli 1 tarík Jun 2020t mazé sthéitmentor sáñte hóbor ókkolot zanaiyé de asé. Bormat 2020-r elekcon bút aiyédde thaimot mazé Novembor macot elekcon bút gorí zadde óileyo 2008-or kanunoré bodoli thík gorí nofaré dé NLD partittúno muckil óibo de endilla hás gorí Aung San Suu Kyi'r torfóttun NLD partiye karuwai goijjíl de pouma ókkol bodoli nofaré. Bormat muúmikkáyo militarir átot mazé pawar rakíbor kucíc loi karuwai ókkol gorédde e mozin hátiyar dóijje de bagi dhái ókkol loi fozzat ókkol táibo hoi decítta ókkole giyói de 5 bosór thaim ibát mazé NLD hókumote kamiyabi hásil gorí faijjé de nái buli cekayot ókkol gorédde asé. WY yaba añçóiya ekzon Bangladecór BGB-r guli maramarit moijjé de asé, zibár nam Abdur Rahman, boc 25 bosór buli. Ar kessú hóbor ókkolot Abdur Rahman hoóde ibá ekzon Rohingya rifuzi hoiyóre hóbor ókkolot zanaiyé. Abdur Rahmanore WY 80,000 ar uggúa raifol guli, duwá guli suñi loiyóre Naikom Siri Gomdumor Baicfari farat mazé Bangladecór BGB ye tíya goráibor kucícot guli maramari óilde ére moijjé dé bóli Bangladecór BGB r ofisar Ali Haidar Azad Ahmode hoiyé. Ar Abdur Rahman Rohingya óine náki no Bangladecór hókumotor torfottún cek goríbolla fulicor hañsé keisore zanaiyé dé asé bóliyó hoiyé. Yar ageyó Rohingya rifuzi kessúttun WY ókkol fail dé hoi bon gorí nizai crossfire di zane fúra félaiyé dé endilla. Ehón hókumote WY goróiya ókkolore cek goríbolla noya fulicor dhái aiccé dé íbaye óite RAB e óite ek ek zagat mazé hóbor ola ókkol CID ókkol diyóre cek gorédde asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Aijja 2 tarík Jun 2020r update hóbor mozin ehón duniyair uore corona virus biyaram óiye dé háit 3 lak 58 házaror uore asé. Moijjé dé 3 lak 77 házaror uore, wafes gomói aiccé dé 28 lak 97 házaror uore asé. Duniyair uore 213wan dec ókkolot din bodin corona virus biyaram baredde ére ek lomborot Amerikat mazé ehón 18 lak 58 házaror uore, dui lombor Brazilot 5 lak 26 házaror uore, tin lombor Raciyat 4 lak 14 házaror uore, sair lombor Espenot 2 lak 86 házaror uore, fañs lombor UK Briticot 2 lak 76 házaror uore, só lombor Italit 2 lak 33 házaror uore, hát lombor India aiyóre Indiyat mazé corona virus biyaram baredde endilla Indiyat mazé 1 lak 98 házaror uore foijjonto óiye goi. Ar Bangladecot corona virus biyaram bari ai giyói dé dinot mazé 22 zon moijjé dé asé. Ehón corona virus biyaram Bangladecot óiye dé 49,534 zon. Bormat noya sair zon ói aiyóre 228 zon. Pakistanot 72,460 zon. Malaysiat 7,857 zon. Saudi Arobot 87,142 zon foijjonto óiye goi. Duniyair uore corona virus biyaram zeto baredde e mozin kessú dec ókkolot lockdown kúli diyé dé endilla Saudi Arobot mosjid ókkolo nomaz foribolla kúli diyé dé asé. Ar endilla dec bidec ókkolot mazé lamba thaim loiyóre lockdown raká zoriya cócodóri ókkol luksan ódde inoreyó aste aste kúli dedde asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.